Nous mangeons une pizza. Abisobanurira mu cyongereza. We are eating a pizza. Nous mangeons une pizza. We are eating a pizza. Aho bimbwira mu kinyarwanda. Twagiye rimwe, kabiri, gatatu. Turi kurya pizza. J'étudie la musique. J'étudie la musique. J'étudie la musique. Hangira mu cyongereza basi. I am studying music. Ndi kwiga umuziki. Twagiye. Tu aimes le chocolat? Tu aimes le chocolat? Uwo muntu umubajije ngo iki? Uwo musheri umubajije ngo iki? Do you like chocolate? Shaka kugurira sheri ka shokora. Numubaza, baby, tu aimes le chocolat? Mon bébé, tu aimes le chocolat? Sheri, ukunda shokora? Do you like chocolate? Nous allons au cinéma. Nous allons au cinéma. Tugiye mu gasobanuye. Tugiye kureba filimi kwa Rocky. Tugiye kureba filimi za Yanga. We are going to the movie. Nous allons au cinéma. We are going, ukongeraho aho ugiye. Ushatse aha hari cinema wahishirira marché cyangwa se market. Tu vas à l'école? Tu vas à l'école? Are you going to the school? Are you going to the school? Ugiye ku ishuri? Non, je vais au parc. Non, je vais au parc. No, I am going to the park. Oya, ngiye kuri pariki. Cyangwa muri pariki. In the park. To the park. Baratandukanye. Muri pariki ni to the park. In the park ni muri pariki. N'imbere hamwe abarimo n'ibipyisi n'imbogo. Wow, reka twikomereze. Oh, wow. Mu gifaransa, wongeyeho le ntabwo bijya bikoreshwa hamwe, ahubwo urabiteranya byose bigahinduka urabiteranya byose bigahinduka au restaurant, au parc. Tu vas au restaurant? Tu vas au restaurant? We are going to the restaurant. Ugiye kuri restaurant? Komeze. Élevant aux eaux. Élevant aux eaux. She's going to the zoo. Elle ikoreshwa ku gitsina gore, ariyo she mu cyongereza. Ile ikoreshwa ku gitsina gabo mu bumwe, ariyo he mu cyongereza. He ihagararira umuhungu, she igahagararira umukobwa. He ihagararira igitsina gabo cyangwa se ile, noneho she cyangwa ele bigahagararira igitsina gore. She's going to the zoo, agiye kuri zoo. None reka twigire gushyira mu bwinshi. Ushatse kuvuga ngo abagabo, abahungu. Abahungu n'umuhungu buriya ni amagambo atandukanye. Abahungu barenze umwe babita umuhungu yarenze umwe babita abahungu. Yaba umwe akitwa umuhungu. Les professeurs habitent ici. Les professeurs habitent ici. Mu bwinshi iyi le twongeraho s. No kuri professeur cyangwa se ku kintu turi kuvugana ho tukongeraho s. Ariko izi s ntizisomwa mu gifaransa. Le professeur habite ici. Mu cyongereza s bongeraho zirasomwa. The professors live here. The professors live here. Wakongeraho n'ahandi. Le professeur habite en Nyanza, en Kigali, n'ibindi byinshi. Abaprofeseri baba hano. Le professeur habite ici. The professor live here.
Nous avons des filles. Nous avons des filles. We have 2 daughters. Dufite abakobwa babiri. Elle travaille en Angleterre. Elle travaille en Angleterre. Elle nakubwiye ko ikoreshwa ku gitsina gore, ariko iyo barenze umwe wongeraho s. Travaille en Angleterre. They work in England. Bakora mu Bwongereza. Sarah a 3 chats. Sarah a 3 chats. Sarah a 3 chats. Isha ni huku turongeraho s nubwo itasomwa ariko yagiyeho. Sarah has 3 cats. Sarah afite ihuku eshatu. Katwumve hano. Ils étudient le français. Ils étudient le français. Kansobanurire twumve nawe. 1 2 3 wabikoze. They study French. They study French. Biga igifaransa. Iyo turi mu bwinshi, ile wongeraho s, ele ukongeraho s ku gitsina gore, noneho baba bavanze wandika ile gusa. Ils étudient le français. Bivuze ngo hano baravangavanze, ntiwamenye niba ari abahungu cyangwa ari abakobwa. Abavangavanze. Bana baye abahungu gusa wakandika gutya, abana vangavanze ukandika nguko. Il a beaucoup de chiens. Il a beaucoup de chiens. Il a beaucoup de chiens. He has a lot of dogs. He has a lot of dogs. Chien, chien, chat, bihugu, chien, kombwa. Afite imbwa nyinshi. Buriya noneho mu bwinshi, iyo uri kuvuga ku kintu kirenze kimwe, urumva mu gifaransa ni kimwe no mu cyongereza wongeraho s, ariko s mu gifaransa ntuyisoma, ni indagi, ni silent. Urumva ngo inyuguti ni indagi, ni silent, ntisomwa. Urugero, un chat, imbwa, ihuku imwe, 1 cat. Deux chats, ihuku ebyiri, hano hariho s ariko ntiyasomwe. 2 cats. Noneho nanone le, la na le bihinduka le iyongeyeho s. Aha muranyumva neza mu bwinshi, iriya la, le na le bihinduka le iriho s. Le e na s. Gasoma les garçons. Les garçons. The boys. Abahungu. Noneho buriya ile na ele byose bisobanura they, sibyo? Ugakoresha ile ku bahungu na ele ku bakobwa iyo ari mu bwinshi wongeyeho ss. Noneho ils sont étudiants. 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 Oh, buddy. They are students. They are students. Elles sont étudiantes. They are a student. Wanga iyo ari abahungu gusa uvuga elles sont étudiants, baba abakobwa gusa ukavuga elles sont étudiantes. They are student. Byose bivuga kimwe. Nuko rero bantu banjye usugira ngo ibintu dukozera ntitwize, mukomeze gukanda subscribe, like ndetse na share. Tubane no mu zindi video ziri imbere. Ejo bundi tuzagira gutyo tubatemo n'ibitabo. Mugomba kumenya igifaransa n'icyongereza mukakimira. Ibintu byo kujyana mu ntabwo twumva igifaransa, ntabwo twumva icyongereza. Mwumva iki?
Kinyarwanda gusa oya. Ciao ciao, goodbye, au revoir.